Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар эмчит биэриигэ ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук медицина киинин гинекологияҕа уонна акушерствоҕа салаатын анестезиолог, реаниматолог быраастара кэлэн олороллор. Үтүө сарсыарданнан. Ксения Николаевна Иванова, Күннэй Петровна Дьячковская уонна Виктория Михайловна Дмитриева. Күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас эфиргэ үллиибит. Ол курдук 412 38 98 нүмергэ биһиэхэ эрийэн кэлин уонна 8 914 279 22 62 нүмергэ WhatsApp нүмербитэр эмиэ ыйытыыларгытын биэриҥ. Дьэ бу эһиги салааҕыт хүрбэ сылын бэлиэтиир. Эһигини эҕэрдэлиибин. Дьэ бу үөрүүлээх күнүнэн. Аха, дьэ кылгастык бу эһиги акушерство, гинекология салаатын туһунан историятын кэпсэтиэххэй. 20 сыл анараа өттүгэр биһиэхэ медицина киинигэр акушерство, гинекология, перинатология центр арыллыбыта. Онно биһиги отделениебыт хайдах буоларын, беременныйдары хайдах эмтииргэ, хайдах наркоз көрүҥнэрин туттарга биһиги бастакы заведующайбыт Черепанов Михаил Дмитриевич барытын толкуйдаабыта. Ол кэмҥэ быраас даҕаны, сиэстэрэ даҕаны олус тиийбэт этэ. Түүннэри-күнүстэри дьиэлэригэр барбакка, үлэлэригэр хонон, хайаан үлэлээн кэлбиттэрэ. Биһиги ветераннарбыт бастакы күнтэн үлэлээбит быраастар Слепцова Наталья Филипповна, Бордонский Денис Валерьевич, Решетникова Прасковья Павловна буолаллар. Сиэстэрэлэртэн Сергеева Мария Сергеевна, Галакова Елена Рудольфовна, Уарова Равелла Михайловна, младший сиэстэрэлэртэн Минякова Ольга Егоровна, Хатинская Ольга Егоровна буолаллар. Биһиги кинилэринэн олус киэҥ туттабыт. Билигин кылгас рекламаҕа ол кэнтэн салгыахпыт. Акушерство уонна гинекологияҕа салаатын реаниматолог, анестезиолог быраастара бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыылар оллор. Онон эһи күндү көрөөччүлэр бэйэҕит ыйытыыларгытын 412 38 98 уонна WhatsApp нөмербитигэр 8 914 279 22 62 нөмергэ ыйытыыларгытын биэрин. Онтон биэриибитин салгыы кэпсэт темабытын салгыы кэпсэтиэҕин. Дьэ бу ханнык диагнозтаах дьахталлар эһиэхэ эмтэнэ кэлэллэрий? Биир центрбытыгар уопсайынан республика бары улуустарыттан кэлэллэр. Билигин маршрутизация киирэн биһиги үһүс уровень диэн буолан турабыт. Онон самый ыарахан беременный беременность дьахталлара киирэллэр. Уустук гинекологическай операцияларга уонна бастатан туран хааннарыан сөп преэклампсия диэн диагнозтаах киирэллэр. Уонна даҕаны сопутствующий патологиялаах киирэллэр. Онтон дьэ бу хүрбэ сыл тухары дьахтар төрөөһүнүгэр оттон уларыйыылар киирэр буоллахтара дии. Билигин ол туһунан. 20 сыл тухары уопсайынан медицина сайдыыта олус улахан. Ити курдук биһи перинатальнай центрбытыгар эмиэ сайдыы күн аайы бара турар. Билигин холобура урут кесарев операциянан иккитэ үстэ эрэ операцияланар буоллахтарына билигин уже төрдүстээн, бэһистээн, алтыстаан операциянан төрүүр дьахтар элбээн иһэр. Оннук дьахтар оннук төрүүр буоллаҕына холобура хаана барыыта, операция бириэмэтэ уһуура уонна элбэх специалистар үлэлииллэрэ элбээн иһэр. Ити курдук холобура хаана барар кэмигэр билигин биһиги арааһынай технологиялары туттабыт. Ол курдук биһи отделениебытыгар билигин силсейвер диэн хааны дьахтар хаанын сүтэрбит сүтэрбит хаанын төттөрү киллэрэр төнүннэрэр фильтрынан ыраастаан төттөрү киллэрэр технологиялаахпыт. Ити курдук оччоҕуна холобура донор хаанын биһиги уже кыратык туттабыт. Ити курдук сылтан сыл аайы биһиги отделениебытыгар кыра-кыралаан инник сайдыы туох эрэ уларытыы киирэн иһэр. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит уһуруйбуттар дорооболоруҥ. Мин олус улахан улахана суох маткабар миомалаахпын диэбит физлечение, магнитные волны сүһүөхтэрбин эмтэниэхпин сөп ту миомалар бу кутталлаах ту диэн ыйыппыт. Ити холобура миома, миома холобура тохтуур былааны дьахтар бэйэтэ обследование барыахтаах прикрепленный холобура туохта участоктаах буолуохтаах гинекологтаах бэйэтэ көрөр-истэр. Ол гинекологар баран эбиэһээт көрдөрүнүөн наада, обследованиены барыан наада. Ол эрэ кэнниттэн быраас бэйэтэ акушер-гинеколог быһааран биэриэҕэ. Хөп. Бу биир көрөөччүбүт ииппит. Мин иһим аллара өттүнэн хаҥас диэккинэн ыалдьар, ону тугум ыалдьарын билбэппин, эһиэхэ направление ыламмын кэлиэхпин сөп да диэбит. Биһиги анестезиолог быраастарбыт. Ол иһин кини акушер-гинекологка баран көрдөрүнүөҕүн наада. Көрдөрүнүөн сөп наада. Аха, онтон дьэ бу билигин буллаҕына анестезия көрүҥүн туһунан оттон кэпсэтиэҕин. Биһиги отделениебыт сүрүн соруга буолар оҕо төрөөһүнүгэр ыарыыны кыччатар көмө оҥоробут. Араас показаниялар бааллар акушерскай. Хаана бараан, оҕо сүрэҕэ тэбэрэ мөлтүүр буоллаҕына, уонна да араас көрүҥнэргэ кесарево сечение оҥоруллар. Биһи ол кэмгэ ыарыыны суох оҥоробут, анестезиолог буоларбыт быһыытынан. Операция кэмигэр кесарево сечениеҕа дьахтар бэйэтэ ис уопсай туруга уларыйар, ону биһи көнөтүк тутабыт. Кесарево сечение кэнниттэн биһиэхэ палата реанимация киирэллэр. Биһи ону көрөбүт, эмтиибит, бастакы ыарахан кэмигэр. Араас анестезия вида, конечно, бар. Ол барта хайдах ханнык операция буоларыттан тутулуктаах. Например, гинекология операцияларыгар биһи буоллаҕына үксүн комбинированный эндотрахеальный наркоз туттуллар. Дьон этэринэн уопсай наркоз. Кесарево сечениеларга үксүн спинномозговой анестезияны туттабыт. Тоҕо диэтэххэ, оҕо төрүү илик оҕоҕо дьайыыта кыра буолар. Дьахтар төрүүр бэйэтэ буоллаҕына кэмигэр талыытын кыччатар, ыарыытын кыччатарга биһи эпидуральнай анальгезияны туттабыт. Биһиэхэ звонок киирдэ, үтүө сарсыарданнан саҥарын. Үтүө сарсыарданан. Алло, здорово, Дорообо. Били, балыйа киирэн хайда эмтэниэххэ эбит диэн боппуруос ыытары. Хайдах тиийэбит эһиэхэ диэбиттэр. Билигин бэйэтин поликлиникатыгар баран направление ылан тиийэн сөп. Билигин олох боростуой быһыылаах эһиэхэ тиийэргэ. Манна иитии киирбит. Мин түөртэ төрөөбүтүм барыта кесарево сечение диэбит сөп. Кырам биэһин ааста өссө төрүөхпүн син доо диэбит сүбэ көрдөөбүт. Конечно, билигин технология улаатан турар. Ол иһин төрдүс операция кесарев кэнниттэн биһиэхэ киирээччилэр элбэхтэр. Бэйэстээн даже алтыстаан Ол гынан баран операцияланар кыахтаах чувствовал. Ристарбыт улаатан биэрэр. Аха, бу көрөөччүбүт эпитүтүү хассыарданнан. Холобура бу дьахтар мааткатын били турбатын бааттарбыт дьахтары төттөрү сүөрэллэр ду диэбит. Инник бар. Суох. Суох. Ол сөрүллүбэт уже. Онтон дьэ бу билигин эпэрээссийэни оҥоруу дии холобура тимиома ини курдук ити ыарыылары билигин эндоскопически олох били хайыппакка игин эмтиигитти холобура эпэрээссийэлэри оҥоробут ол туһунан. Билигин үксүн бартын лапароскопически оҥороллор гинекологическай операциялары кыракый хайаҕастарынан улахан таһымнаах инструменнарынан тутталлар. Ол иһин оттон биһиэхэ биһи үлэбитигэр ол оннук операцияларга хатылаабытын курдук уопсай наркоһу биһи туттабыт. Онто ол оннук буолар кэлин дьахтарга бэйэтигэр ордук. После операции уже кэмигэр түргэнник үлэтигэр таххаар, түргэнник уже бэйэтэ олоҕор төннөр. Чөлүгэр түһэр буллаҕа дии. Аха, биһиэхэ звонок киирдэ, үтүө хассарданан. Аха, быстан хаалла диэтилэр. Онтон дьэ бу сылга хас дьахтар эһиэхэ эмтэнэн ааһарый, хас дьахтар төрүүрүй холобура? Биһи отделениебытынан сылга икки аҥаар эн тыһыынча курдук дьахтар кэрэ аҥаардар киирэн тахсаллар. Ага. Биһиэхэ звонок киирдэ. Алло. Аха. Эп, быстан хаалла диэтилэр. Онтон дьэ бу отделениеҕа билигин хас быраас үлэлии сылдьарый? Биһиэхэ билигин 15 быраас, биэһинчэ сиэстэрэ, 10 младшай сиэстэрэ үлэлии сылдьабыт. Эп. Аха, телефон киирдэ дииллэр. Үтүө сарсыарданан ыйытыыгытын Чэбиһибээспит инник буолар. Аха. Онтон дьэ бу холобура кесарево сечениены оҥоруоххут иннинэ бу төрөөрү гыммыт дьахтары хайдах бэлэмниигитий? Полностью обследование ааһар дьахтар. В первую очередь, конечно, поликлиника учетка турар. Аны беременная беременность кэмигэр барытын көрөллөр. Онтон ол срога кэлбитин кэннэ биһиэхэ киирэллэр. Или талыыта киирэн родильное отделение киирэллэр, или сопутствующий патологиялаах баар буоллаҕына, начальная патология киирэллэр. Онтон маннык тиэнийбиттэр саастаах киһиэхэ эпэрээссийэни оҥоруоххутун сөп дуо диэбиттэр. Ол былаана кини бэйэтэ өссө хайдах ыарыылааҕыттартан тутулуктаах. Эмиэ эппиттэрин курдук аан бастаан бастатан туран гинекологар бэйэтэ тиийэн наада. Кэлин уже терапевтка уже тиийэн көрдөрүнэр, бэйэтэ хайдах туох ыарыылардааҕын билиэххэ наада. Араас барыта эмиэ анестезияны ыытарга иһин ыараханы көрсүөххэ сөп. Бэйэтин көрүөххэ наада. Саастаах дьоннор баар буолааччылар. Хэттэ унча саастаах. Онтон да. Тохтааны утарыта суох буоллаҕына холобура. Оҥоруллуон. Конечно, бартын обследуйдаан, бартын диагностикалаан баран, көрөн баран билде. Хэп. Туох диэн ыйыппыттар? Медицина төлөбүрдээх буолуон сөп дуо диэбиттэр, бу эбэтэр барыта босхо ду диэн ыйыталлар. Бу барыта босхо оҥоһуллар. Биһиэхэ босхо буоллаҕа дии биһиги государственное учреждениеҕа үлэлиибит ол иһин. Э, бу эмиэ үстэ кесарево сечение оҥотторбутум диэбит, эмиэ төрүөхпүн сөп диэн эмиэ ыйыппыт, биһи мааҕын этин аһарпытча, биэскэ Мааҕын алтата. эппитин курдук үһүс кесарев кэнниттэн холбура төһө если здоровьета тохтор Сэрэхтээх төрүөн сөп. Аха, һэ. Онтон маткабар икки шовтаах буоллахпына диэн ыйыппыт бу биир көрөөччүбүт. Аны билигин пластика оҥороллор маткаҕа. Өссө көрөөччүбүт ыйыппыт медцентрга ханнан тиийэбиний диэбит, баһаалыста телефоҥҥутун этин диэн эппит ыйыппыт. Сергеляхское шоссе диэн 4 диэн аадырыһынан баар медцентр. Уонна была холобура бу кесарево сечение кэнниттэн били төрөөбүтүн кэнниттэн хас сыл перерывтаах буолуохтааҕый? Ол барыта дьахтар бэйэтин доруобуйатыттан тутулуктаах. Онто этэллэр дьахтар 200 сыл минимум ааһыахтаах, конечно. Өссө ыйытыылар киирэллэр. Сискэ анестезия кэннэ сиһим дэлби ыалдьар буолбута диэбит. Оннук буолуон сөп да? Холобура. То буолуон сөп, конечно. Бэйэтэ остеохондрозтаах паар буолла, остеохондроз паар буоллаҕына, ол онто ыалдьыан сөп буолан, конечно. Онтон миома бэйэтэ холобура кыччыан сөп диэн эмиэ биир көрөөччү ыйытар. Ол гинекологтарга вопрос буолуо, биһиги анестезиологтарбыт. Олус элбэх ыйытыылар киирэлэр дьонтон билигин отделениеҕытыгар оттон били аныгы үйэҕэ хайдан иһэр була оборудование барыта хаҥа буоллаҕа дии ол туһунан. Биһиги отделениебытыгар арыллыытыгар немецкай, австрийскай оборудование биэрбиттэрэ. Онон тутта сылдьабыт. Ону обновляйся гынар, конечно, билигин барыта современный. Уонна дьэ бу хүрбэ сыллаах эһиги үлэлиир тэрилтэҕит хүрбэ сылын туоларына кылгастык эҕэрдэҕит. Ити сүүрбэ сыллааҕы быйыл юбилейбит буолар. Ону туһанаммыт бу эфирынан биһи коллегаларбытын, сестра анестезистка кыргыттарбытын, кыра сиэстэрэлэрбитин, санитаркаларбытын, кырдьаҕастарбытын, ветераннарбытын, биһиги бииргэ үлэлиир уопсайынан быраастарбытын, акушер-гинекологтарбытын олоро барыларын бу юбилейынан эҕэрдэлиибит уонна улахан ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал эһиэхэ, дьэ бу кэлэн биһиэхэ кыттыбыккытыгар.